прямом эфире информационная программа «Вести. Чеченская Республика». Мои коллеги и я, Рамзан Абуев, готовы рассказать о самых заметных событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. Новый формат обсуждения проблем. Прямой линешкахь дона, тысячами вопросов дона, задавать деш дона, и вопрос решать деш хьадогӀуш ду вай. Рамзан Кадыров провёл совещание по развитию Ножай-Юртовского муниципалитета. Какие успехи показывает район, а что предстоит сделать? Против деструктивной идеологии. Интернет чохь дона дукха хӀумаш, дигирхой Ӏеха бо, дигирхой галбо. О противодействии экстремизму и терроризму говорил сегодня секретарь Совета Безопасности Хамзат Кадыров. О формах и методах борьбы Мадина Нуцалчиева. Праздник тех, кто любит спорт. Занятие спортом — это формирование здорового образа жизни, возможность реализации. Проведением турнира отметила День физкультурника спортивная школа «Ламан Аз». Реализовано 103 проекта, создано 351 рабочее место. Вместе с тем ведётся строительство школы, мечетей, учительских домов. Об этом рассказал глава администрации Ножай-Юртовского района на совещании по развитию муниципального образования в правительстве. Рамзан Кадыров дал соответствующее поручение ответственным лицам для оперативного решения всех выявленных проблем. О том, как изменится высокогорный район, в репортаже Лейлы Муртазовой. Ножай-Юртовский район динамично развивается. Чтобы улучшить имеющиеся показатели, Рамзан Кадыров провёл совещание, на котором обсудили текущее состояние и будущее муниципалитета. Вай набуре болх бу дона, хӀора районехь долуш долу хьал довза а довзуш ю, цигахь долу хьал цхьа острый решать делуш йолу проблемаш дона, решать деш дона. Сих хилуш йоцуш, порученеш луш, шайца тӀехь заниматься а доцуш дона. Болх дӀахьош так дона, вай прямой линешкахь дона, тысячами вопросов дона, задавать деш дона, и вопрос решать деш хьадогӀуш ду вай дона, делахь сайна дона, юьртдайшций дона, вовшахкхетта дона. Цара хӀокхул де юьртахь долу хьал хӀун муха ду, да, бистхила лаьий те, шайна хаттар дан лаьий те, вовшахкхетта в таком формате аьлла иштта дона. Докладчик дона, Асланбек ву дона, районан куьйгалла ву дона. Асланбеке дош ду вай дона, хьал муха ду шу, острый проблемный вопрос муьлханаш ду шу дона, довза дона. С каждым годом в данном районе наблюдаются большие преобразования, в том числе на это благоприятно повлиял и фестиваль «Биноевская весна», который проходит там ежегодно. Стремительно возводятся социальные и религиозные объекты, развивается дорожная и коммунальная инфраструктура, реализуются бизнес-проекты. Муниципалитет активно поддерживает региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Так, за 2023 и 2024 год 62 655 семей получили помощь от благотворительной организации. Участникам специальной военной операции и их семьям оказывается финансовое внимание. В каждом поселении создаются необходимые условия. Глава Ножай-Юртовского района Асланбек Музуруев отчитался о текущем социально-экономическом состоянии. Биноевская весна юкъа а яьккхина, хилар бахьана долуш, по Ножай-Юртовскому району кхин даккхий глобальный хьо в курсе воцуш вопрос дац. ТӀаккха массо а направленехь, любой сферахь хьалаьцча тахана дӀабоьдуш болх бу. Самый отдалённый юрташ яра, ЦӀонтарра, Симсарра, ГӀордала, иштта иццахь каждый направленехь дӀабоьдуш белхаш бу, цигахь буьллуш цкъа а история человечества вайна дагадогӀучу хенахь асфальт хила меттиг яц, и цигара дӀаболийна асфальташ бу. Иштта массо а туристический направленехь беш белхаш бу. Построены мечети в селении Коримбек, реконструирована мечеть в селении Биной, построены два медресе, построены 114 домов. За 2023 и 24 года 62 655 семей получили помощь от фонда, из них финансовую помощь в размере 50,5 миллионов рублей на 3220 семей. Помощь продуктами питания получили 59 428 семей. С начала СВО участникам оказана финансовая помощь в размере 50,5 миллионов рублей. Погибшим участникам Произведены выплаты на общую сумму 29 миллионов рублей. И детям погибшим оказана финансовая помощь. От лица всех жителей района выражаю огромную благодарность главе Чеченской Республики Рамзану Ахматовичу Кадырову и президенту РОФ имени Ахмата-Хаджи Кадырова Аймани Насиевне Кадыровой за всё, что они делают для Ножай-Юртовского района и её жителей. Дала сагӀа къобалдойла. Рамзан Ахматович, в рамках реализации разработанной вами программы развития горных территорий Чеченской Республики на территории района уже реализовано 103 проекта на сумму 573,2 миллиона рублей и созданием 350 рабочих мест. А за истёкший период 24-го года завершено реализация трёх инвестиционных проектов на общем объёме инвестиций 11,5 миллиона рублей, созданием шесть рабочих мест. На стадии реализации находится 57 проектов на общую сумму 440,7 миллионов рублей, созданием 217 постоянных и 40 временных рабочих мест, в том числе две живописные базы отдыха в горных сёлах Цинтарой и Гордали. За период 24-25 планируется реализовать ещё 31 инвестиционных проекта на сумму 208 миллионов рублей с последующим созданием 80 постоянных и девять временных рабочих мест. В 2024 году улучшили жилищные условия 74 семьи, 351 человек на сумму 290 миллионов 434 тысячи рублей. В том числе в рамках реализации регионального проекта обеспечения жильём молодых семей предоставлены социальные выплаты на приобретение жилья для 17 молодых семей, 78 человек на сумму 30 миллионов 865 тысяч. Все сферы жизнедеятельности муниципалитета процветают. В своей речи Асланбек Музуруев подчеркнул, что все достигнутые результаты стали возможными только благодаря поддержке руководства субъекта. Цкъа а истори, нохчийн исторехь ца хилла долу даккхий хӀумаш ду Нажи-Юьрта чохь хӀинца. Оха юьтуш йолу и семиквартирный ЦӀайтин мохк нис Нажи-Юьрта уллехь ю, и тӀе ма кхачча. Цигахь юьйхуш дина городок ю, МЖКХ Муслиман, Дела реза хила хьокхо, аша-м цхьацца идеяш воплотить йи-кх цигахь. Цкъа горный районашкахь ахь меттигаш кӀеззиг ю, квартирный домаш деха деза аьллачу хенахь, и хьоьца оха обсудить дечу хенахь, даже балха тӀехь берш, и чу нах гӀур буй те, квартирный домаш дезий те бохуш болу, тахана ша дерриге сдать динарш заселённый ду, цу тӀебоьду некъ, шиъ тӀай дуьллуш, бех некъ бу цу тӀебоьдуш. Иза тротуар, волавала меттиг, берашна арадала парк, сразу же эца юкъаяхийтина детский садик, иштта чӀогӀа йоккха комплекс ю, в дальнейшем кхин цигахь многоквартирный домаш дийр долуш, динна городок ю-кх и Нажи-Юьртахь, самый хаза меттиг ю и, цигахь очистительное сооружение ю, массо а хӀума ю-кх цигахь. Дела реза хила хьуна, Дала диканца бекхам бойла. Иштта и Зандакъара, Симсарара, иза дӀанехьа кушкахь нах чӀогӀа хала Ӏаш бара. Тахана Симсарара хьаболийна асфальт бу хӀинца цхьа ши кӀира хьалха. Цигахь центрера дӀаболалуш бара и, и дӀаболалуш, иза наха фонде обратиться а дина, шайна кхин хӀо а агӀор иштта. Цкъа шу юьртах чекхдевлла дӀадахча, юха дахкале хан йийр яра, ойла йистехь зерт дара аьлла. Ица вай фондо сразу же шолгӀачу дийнахь ойла юкъера ма болабе аьлла, Дела реза хила вай мехкан Амановна. Цо и зерт тӀера дӀа а болий, и маьждиг хьалха а билли, массо а садик хьалха а билли, даже юртда дика кӀант ву аьлла, цуьнан кетӀе а буьллуш, массо а метта асфальт биллина хьабохуш бу, хӀинца Байтарке кхаьчча а бу. Иштта Гилна, отдалённый Дагестан границехь Гена-Юрт яра, и цигахь асфальт биллина, тӀай тодина. Тахана иза нехан хьуна бохуш долу баркаллица ялсамане ца ваха цхьа а агӀо боцуш, иццал доккха гӀуллакх ду ахь царна динарг, Дала диканца бекхам бойла. Тахана иштта Бена хьалаьцча, Нажи-Юьрта хьалаьцча, Сесана хьалаьцча, муьлххачу направленехь, хӀинца хӀокхахь хӀара дац ала цхьа хӀума доцуш. Тахана хин вопрос дара самый острый республикехь, вай мирехь. Цхьа ах, Нажи-Юьрта ах агӀо ахь хи далийна, Ахкичуьра Бена ясси хьадолчу чекхдаьллера. Йисина, цуьнан тӀехь ахь задание елла, Муслим тхойша болх беш вара, оха полностью проектно-сметная документация йина, первый этап пошар дӀайолийна, Веданара схьадалош хи ду, шолгӀа берд сехьа агӀо, ЦӀонтар, ГӀордал, шолгӀа берд Мискитий, иццехула охьа, тӀаккха полностью внутрисельский разводка. Массо а хӀума цуьнан чекхдаьлла ду поэтапно, деа шарахь, Дала мукъалахь, около 3 миллиардов объём ю, иза чекхъер йолуш ю. ХӀинца хьалаьцна хӀокхахь хӀара ца дина ала, ахь по району муьлхха агӀо хьалаьцчи, зданеш тӀе, школаш ремонташ еш ю, хӀора шарахь понемножку юкъайоьдуш. Вай йисина цхьа школьный спортзалаш яра, вай Бенахь долуш, хьоьга иштта обращение яра, развлекательный хӀуманаш кӀезиг хиларе терра нахана спортзалаш езара аьлла, ас хьоьга аьллера и, Хож-Бауди Сошар ерг чекхъеха уьш, Дала мукъалахь, 23-на открытие дагахь ду тхо. Иштта Зандакъахь заброшенный лаьтташ учительский дом дара. Фондо тодина тахана, любой привлекать веш волу учитель чу вахийта, йиъ квартира ю цигахь. Иштта Бенахь школа тишъелла яра, хьоьга обратиться, хьоьга фонде дехар дина. Цигахь учительский домаш ду. Муьлхха тахана привлекать веш волу учитель хьавало, чу вахийта, удобство ю-кх и, тхуна доккха хӀума ду и. Тахана Биноевский весна шуна хӀун пайда хуьлу, дуккха вопросаш хуьлу соьга лично. Биноевский весна бахьана долуш, вай Нажи-Юьртан районехь хьо бахьана долуш, ахь юкъаяккхар бахьана долуш, шайга проблема решать еш ю, хӀунда аьлча хӀокху чохь болу вай командехь мел волу министр, вай накъост, муьлххачу направленехь верг соьца связе а волий, шен-шен подведомственный меттиг кечйо, тойо, хазйо, некъ буьллу, школа егга, массо а направленехь и Биноевский весна бахьана долуш, содержание района юкъа тахана. Ахь лоруш ца хилчи, ахь тидам беш ца хилчи, цигахь хӀумма далур долуш дацара. В плане районного бюджета и миллиардаш, уьш алахь, уьш переданный полномочияш ю, нехан зарплаташ ду цигахь, хьуна далуш доккха хӀума ца хуьлу ахь кего даьккхича. Тахана хӀокху чохь даже озвучить ма де олий, Аманос Дала дукха яхйойла и вайн массарна. Даже тӀе ма даккхалахь олий, тӀе таг воуьйтий, хийла закрыть деш вопрос ду сан, дӀадерзош, мискачу нахана гӀо деш. Массо а метта гӀаддайначе, Нохчийчохь кхаьчча а ца Ӏаш, куьг кхочуш ю иза хьо. Шуна Дела реза хила. На фоне такой благоприятной картины есть всё-таки некоторые вопросы, решив которые дадут положительные результаты. Образовательные учреждения и банковская сфера. Эти задачи Рамзан Кадыров поручил взять под особый контроль. Насчёт больницы дон, вай больничный дон, районный дон, проблемный йолуш ю дон, вай потихоньку дон, керланаш еш, юха дац дон. Мама дӀадали дон, нацпроект юха дон, али дон, вистхили дон, стя дон, хӀу дало хьажа дац, су дон, хьажар вон дац дон. Программа вай дон, латтанаш луш дон, ярх вай дон. Из продлить Минэкономики, из продлить дон, 25-й, последующий год дон, стя дӀаяхийта дац дон, хьажа латта луш дон. Виса хӀума ву, отвечать деш. Хьажа, муха ду, хӀу ду, строго дон, под контролем долуш дац дон. ХӀу проект ю, хӀу ду, мила ду, хьайса хьуш дон, если реально дон. Цара заниматься дийр долуш нах балахь дац дон. Из вай приветствовать дийр ду, цунна богӀо дийр ду, далуш кепара накъостал дийр ду дац. Вопрос дон, Нажи-Юрт района дон, касающийся Сбербанка дон, решить де дац дон. Мегар ду? Мел шай руководитель цуьнга дон, срочно дон, Нажи-Юрт выехать дай дац дон, вопрос решить дай дон, вахьа гӀо дац, мегар ду? Вопрос поступления электроэнергии также подняли на совещании. Глава региона отметил, что все имеющиеся проблемы с электричеством должны решаться совместными усилиями, чтобы устранить их. Массаьрга дӀа боху ас дон, токаца проблема, вай даже республика чу йогӀуш йолу цигахь дон, проблема йолуш ю дац дон. Стя дон заниматься деш ду, стя вайн еш программа ю дац, программа юкъа дахийтина вай дон цигахь. Дийца Ӏийса дон, вай я хӀу деш ду дац дон. Йо, вопрос ца хилийтархьама. Асланбек бохуш йолу и проблема после развала Союза эццахь лини йолуш яра, Веданара охьайоьдуш. И лини дӀаяьккхинера, ну, лачкъориг лачкъош, ну, эццахь хенаш яра. И боху оцу тӀехь болийна на 582 миллиона проект йина, хӀошара освоение 291 миллион ю. И боху болийна дӀабоьдуш бу, Дала мукъалахь, юхашара гурле цигахь, кольцо олучунах закольцевать йина, хӀокху агӀорниг дӀаяьлча, вукху агӀор подать еш, и лини хир йолуш ю, боху болийна дӀабоьдуш бу. Цигахь цхьа ХӀинца хӀокхахь ца аьлча, ца волу со, проблемаш хуьлу вай, и цхьана латта йогӀу дӀавуьгуш хилча, и лаьттанаш цхьана нехан долахь хилча, и согласование шайн еш хуьлу. Эцу тӀехь цхьа главаш, хӀинца данный момент и лини Веденский, Нажи-Юртовский район тӀе йолчу чекхйолуш ю, цигахь иштта накъосталла аша дичи, тхо просто сиха дӀагӀур дара, и проекташ хуьйцуш дукха хан йолу цуьнан. Юха экспертизе чу воьдуш, и проблема ю цигахь. Аш дош делла. Решить дан деза, аш нах синца дон, дуьхьал меттиг елла дон, хьаьвсина дон, тӀаьхьа дон, проект дон, хуьйцуш дон, цаьрца дон, дуккха хан еза дон, юха ахча деза дац дон, и волокит лелочул а дон, шайгара дон, кӀезиг-мезиг дон, накъосталла ца дича дон, царна болх балур бац дон. Ну, вай общий вай республика дон, чу йогӀуш йолчу меттехь дон, проблемаш яц вай дон? Ю, и чу йогӀуш ерг вай хьалха совещанехь элира, и подстанция ю вайн хӀинца, Дала мукъ лахь, цхьана шина-кхаа шарахь ер ю аьлла хеташ ву со. Именно и восточная часть ю вай проблема йолуш, Дагестанера ток хьайогӀучохь, бӀаьста церан хи хӀума лагӀъелча, церан выработка охьаюжа, тӀаккха и Шелковской часть, Гудермес, Гудермесский район, Курчалой часть и Нажи-Юрт даим проблемна хуьлу. Хьайн тӀаккха дош делчул кхин цхьа шиъ по Нажи-Юрту, цхьа ши хӀума озвучить дийр дара ас. Подстанция яра-кх вай Бенахь, чӀогӀа вон состояниехь яра и, кошар дехьа-сехьа долуш, шуна гина хир ю и полностью кечйина, реконструкция аьлла цӀе яра цуьнан, но я заново полностью йина вай и, хьайн шолгӀа, Зандакъ йолу агӀо проблема яра вай даима, токаца ялх-ворхӀ юрт яра вай цигахь, хьалхалера старая линия яра цигахь, эццехь вай болх болийна 16 километров линия ю, на 76 миллионов болх оха болийна, цигахь ахча долуш ду выделить дина. Ткъа Дала мукъ лахь, эццехь ворхӀ юьртахь ток гӀоле хир ю аьлла хеташ ву-кх цигахь. Керла новая линия ю-кх вай, реконструкция цӀе ю цуьнан, но Цо кӀезиг гӀо дичхьана долу хӀокху проблема решить дилар ю. Цара, ас и аьлла йоцург, тхуна кхин цхьа а накъосталла оьшуш дац, тхо чекхдолчохь, и территори тӀехь, и согласованеш эцу тӀехь накъосталла деза, массо а районехь ю хуьлу и проблема. И тхуна йичхьана, тхо болх сиха дӀабо дара-кх, тхо хан йолу и согласованеш еш, тӀаккха и хозяинца цо добро ца елча, экспертиза йолу чекх ца долуш, эццо жима хан тянуть йо вай, главашкара и накъосталла оьшу, кхин, в принципе, эцу шина направленехь вайгахь ахча долуш ду, болх болийна а бу, болх дӀабоьдуш бу-кх вай. Рамзан Бахарович, и тхуна впервые дац, любой антенна хӀоттош даьлча, и хьаланехьа болу мехкаш иштта хуьлуш бу, и проблема решить йийр ю. И линия ялош хилча, цигахь уступка йийр йоцуш, даже цхьа а житель хӀума моьттуш вац, царна вайна санна оьшуш ю и цхьа Ӏаш мел волчун. Ну, цара, кхетахула бохам бала. Цара уступка еш хилча, вопрос со поднимать дийр дацара дац дона. Цундела дона, хӀинца кхин проблема дона, шуна мича кхаьччу хаьа дона, проблемный вопрос дона, дуй хууш, и решать деш дуй хаьа шуна уже дона. ТӀаккха дӀа болх беш буй хаьа дона, ахча выделить дина дуй хаьа шуна уже, болх дӀабуьйцуш буй хаьа шуна дона. Проблема дона, республикехь йолуш йолчу меттехь, массо а меттехь решать еш юй хаьа. ТӀаккха дона, хӀинца кхидӀа ас шайгара дала накъосталла дичхьана дона, дика хир ду дац дона, вай Нажи-Юрт районехь дона, Амадин дерригӀа сон, Амад бахьана долуш дона, керла некъаш дона, догӀуш дона, Бена хьалакхаччалц десятки повороташ, гула тоха меттигаш дӀа а йогӀуш дона, керла некъаш даьхна, некъаш да а дина дац дона. ХӀокхо ала а олий дона, хиш хӀокхо ша хьала а вуьйдий дона, я дона, мел баккхий специалисташ балечий дона, хуур доцуш, мичахула охьадалла деза хи дона, охьадалла доцуш дона, вай республиканский дона, МЖКХ дона, включить йилий дона, хиш охьадалош ерш, хиш далийна дац дона, хӀинца бен вай подключить дина доцуш дона, тӀаккха маьждигаш дона, тӀаккха дина дац дона, дукха ву дона, ша куратор дона, помощник главы дона, ша район куратор, курьер дешал дер дона, вуьшта дона, районехь дона, суна схьадахь, цигахь санна дукха дона, къахьоьгуш дона, некъаш латто гӀерташ дона, тӀаккха хи латто гӀерташ, массо а ток латто гӀерташ дона, цигахь къахьоьгуш дона, цхьа район хир яц, хӀунда аьлча текх-текхаш меттиг ю и дац цигахь дона, къахьега дезаш да, и манна къахьега дезаш меттиг ю и дац дона. Суна схьадахь, кхечахьа йиллича атта хир дарий те аьлла район оццул дона. Район ю дона. Хаза район ю дац, цундела хаза йолун дела дона, цуьнан дола дан гӀерташ, тӀаккха цуьнан цигахь вай экономический дона, чу сададелча дона, тӀаккха дона, истехь аматас дона, дуккха беш болх бу истехь дона, самосодержание цуьнан елча дона, цигахь дона, тӀаккха дона, дуккха нах дона, иш районехь Ӏийна боцуш беш, тӀаккха цига Ӏа оьхур болуш дона, дӀахӀуттур ю шу аьлла дог тийша Дала мукъ лахь дац дона. Высокогорный район стал своеобразным магнитом для туризма и бизнеса. Граждане с удовольствием отмечают улучшение жизни. Главы сельских поселений Ножай-Юртовского района обратились к руководителю субъекта. Только не с просьбой, а с благодарностью за регулярное и неоценимое внимание. Тхайша юьртацӀарх хьуна даггара баркалла ала лаьара, хӀунда аьлча хӀинца оцу Асланбека юьйцуш аьлла долуш долу хӀума цхьа а хӀума эшам боцуш, массо а агӀор, уггар труднодоступный меттиг ю и республикехь. Бена-Веданта, Бена-Веданта, Лоьмкъорца, цу чу йогӀуш юрт ю, Лоьмкъорца, жима юрт, Байсангур, Биноевский, хьаваьлла юрт ю и. Цхьа хӀума дагадаийта лаьара суна, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. Ахьмад-Хьаьжас 98-й годехь, цхьа сагӀа доккхучохь, тхуна локху тӀай тиллахьара аша. ТӀаккха и тӀай тиллича доккха накъосталла хир дара, иштта тӀай тиллийта орцах валахьара, хьан гӀуллакх лела а лелара аьлла, хӀетахь муфти вара. ТӀаккха мегар ду хӀара хьенех шена тӀе ваийта, шаьш хьовсур ду аьлла. ТӀаккха иза меттехь тхо ДАИ-н тӀедаха, ДАИ нуждес мегар ду делахь аьлла. Ростове валийна вара моьтту суна цхьа специалист. И специалист валийна цига хьажийта гусеничный тракторца оцу тӀай туьллучу метте чу волчу трактор тӀера охьа а ца вуьссура и. ХӀокху тӀай тиллур дац, хӀокху тӀай туьллучул иццара население переселять деш дуккха атта ду аьлла, уьш дӀабахара. Цул тӀаьхьа и гӀуллакх ца хилча гӀахь холчу ваьлла, ас Делан Ахьмад-Хьаьжа тӀай туьллур дац ма боху цо аьлча. Хьала а хьаьжжина, хьан шек ма валахь, Бойзахара хьаваьллачу юьртахь никъ хир бу хьуна иномарка йоьдуш. Яьссина тӀай хир ду хьуна аьлла. Валлахь, бакъ ма ду цо алар. Тахана ицце воьдучу хенахь дагадогӀуш, иштта даиман дагадогӀу суна иза, лоьмакъор чу никъ баьккхина ца Ӏаш, иццера хьала 6-7 километр оцу пен хьала никъ баьккхина, садоӀу меттигаш таелла, адамийн дахар даделла, массо а агӀор аьтту бина аша тхан. Веза-сийлахь хила волчу Дала дикачу балхаца бекхам бойла. Кхин ма ца хилча, Асланбека ала а элира, Биноевский весна тхешан юьртахь хиларна, оцул тхо даккхийна дуьсуш ма дац, юьртахоша ала аларна, иштта хан йоьуш олу ас. ТӀаккха тхуна цхьа а хӀума оьшуш долчу хӀуманна тӀехь, хӀара иштта дай, вуьшта дай доцуш, тхуна лаьаш долу хӀума тхуна хилла а карадайтина аша. ТӀаккха фондо деш долу гӀо, Дала веза хила волчу Дала дикачу балхаца бекхам бойла цунна. ТӀаккха тхо таханлерчу дийнахь даиманна иштта цхьана хӀумане сатуьйсуш Ӏийна нах дара тхо, тӀе богӀуш никъ бацара, тӀай дацара, хий дацара. ХӀинца тхан юьртахь, оцу лоьмакъорцахь в том числе, массо а агӀор хила дезаш долу хӀума, газ, хий, ток, некъ, массо а ма долуш ду, Дала дикачу балхаца бекхам бойла, Дела реза хила. В этом году в рамках Биноевской весны открылись больницы, парки, школы. Рамзан Кадыров всегда разделяет с жителями муниципалитета социальные успехи. Высокогорный район является настоящим центром притяжения как для жителей субъекта, так и для туристов. Сам глава региона часто наслаждается непревзойдённой красотой этих мест. На данное время в муниципалитете реализуется несколько проектов, возводятся комплексы и объекты. Суна тахана Нажи-Юрт районера выезжать деш, переселяться деш нах бац, наоборот, шайн махка дола дийр дара, ша цӀено доьгӀур дара, шайна разрешение строительства езара, шаьш шара юьгӀур яра, шаьш хӀокхахь или ферма йигӀана, бежана ма кхобуш Ӏийр дара, или туристический кластерна подходить еш цхьа Ӏама, или туька юьгӀур яра. Наоборот, хьадогӀуш ду адам дӀаоьхуш долчул. ХӀунда и хӀун ду, вай паччахьо, Дела реза хила цунна, Дала дукха вахавойла, иштта тахана Нохчийчохь цо каждый юртана, районна еш йолу внимание, ну, нехан доверие хуьлу, тахана развитие горных районов аьлла программа и чохь хьахийра, цо продлить йи аьлла. Ица программа дукха белхан меттигаш йира, еш ю по сегодняшний день. А хӀокху чохь любой вопрос решить деш ду, решить да дина, тахана массо ас арадаьккхина долу проблемный вопросашна немедленно аьлла. Установка, указание ели, Дела реза хила цунна, тахана иштта шен къомаций, шен районашций, шен ярташций бала болуш ара а ваьлла. По итогу совещания определили новые задачи и цели, которые благоприятно повлияют на дальнейшее развитие Ножай-Юртовского района. Ведь для руководства республики самое главное — это благополучие жителей нашего субъекта. Ножай-Юртовский район постепенно крепнет и раскрывает весь свой потенциал. В дальнейшем муниципалитет станет одним из развитых и современных мест для проживания и отдыха. Лейла Муртазова, Сейд-Амин Мусаев, Сейд-Селим Ампукаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. Пришли печальные вести. На 75-м году жизни не стало известного религиозного деятеля Шаида-Хаджи Газабаева. Рамзан Кадыров вместе с соратниками посетил его похороны. Шаид-Хаджи был выдающимся человеком, который получил прекрасное религиозное образование. В своё время он был муфтием Чечено-Ингушской АССР и представителем Духовного управления мусульман Северного Кавказа. Вклад Газабаева в распространение истинных ценностей ислама невозможно переоценить. Он оставил яркий след в сердцах многих. Шаид-Хаджи был активным сторонником первого президента республики Ахмата-Хаджи Кадырова и поддерживал его. Руководитель региона выразил слова соболезнования родным и близким в связи с невосполнимой утратой. Рамзан, хьан дегӀ Дала гечдойла. Дала гечдойла. Дала гечдойла. Ахьмад-Хьаьжа, цхьа хӀума хьалхадиллина тхайна цхьа, аьлча Ахьмад ду юкъа йолчу гӀерташ. Рамзан-Хьаьжа. Хьо схьавогӀуш ву, цуьнга хьаьжча хӀун дара те боху хаза ву Хьаьжас. ТӀаккха доккха ниӀмат ду тахана вайга кхаьчнарг, паччахь ша докъа ламазана вогӀур вара. Шега хьовсалаш олуш паччахь вайца, вайна цкъа а ца гина, хӀинца бен. Аьлла, оха дӀадерзийна и хӀума, Дела реза хуьлда хьуна веана. Амин. Хожа Ахьмад, Рамзан кхуза вар, шу кхуза дахкар боккха болх бу. Бакъду догӀун те, Ахьмад-Хьаьжин гергара стаг вара, шай. Шу массеран, шу дукха безаш вара. Юха тахана догӀун те, ца велча санна хетара тхуна, Рамзан-Хьаьжа, хьо веана кху меттиге. Дала могушалла лойла хьуна. Дала дог дика дойла хьан, Дела реза хуьлда. Боккха болх бу-кх. Боккха лерам бу-кх ахь тхан бинарг. Ахьмад, а? Хожа Ахьмад хеза бара. Паччахь ву Шайд-Хьаьжига. ЦӀа вагӀара хьо, цигахь ма лела, хьо цӀа вагӀахь. Хьуна деза зарплата хӀоттор дара, машен лур яра, шопар лур вара ша хьуна, боккъала а цӀа вагӀара аьлла, чӀогӀа доьхур дира. ХӀинца цӀа вогӀур ву ша, хӀинца дӀавахча цӀа вогӀур ву ша бохуш, иштта кхетта. ЦӀа ван кхел ца хилла кхунна. Хьовса вара сан цӀахь цхьа маьждиг вахахь догӀун, Ӏилма хьехахь догӀун, шорта даре олий догӀун. ХӀинца вогӀур ву ша цӀа олий догӀун. Хаза догӀун. Со Ӏеха вай, дӀавуьллу. Наха тамаш бан цецбуьйла, вайна нах дуккха ма байна догӀун те. Рамзан-Хьаьжа жима а ву яра, хан, вуьшта воккха вара яра. Я массо а метте гӀийла верг, миска верг, и мичахь ховш ву-кх иза. Дала делла хьуна. Дала ялсамане лойла хьуна, Фирдавс. Амин. Амин. Коммерческие медресе республики не будут брать с муталимов обязательную плату за обучение. К такому соглашению пришли директора и учителя медресе на встрече с муфтием Салахом-хаджи Межиевым. Он призвал добросовестно выполнять свою работу и не взимать плату с тех, кто не может позволить платить. Салах-хаджи Межиев подчеркнул, что Духовное управление мусульман региона не выдвигало никаких требований закрывать данные школы, а лишь призывает вести деятельность с чистыми намерениями, не преследуя мирские блага. Аша дӀахьоьхуш дерг Ӏилма, Къуръан долу дела, вай тахана вовшах кхетта. Вай Ӏилма, Къуръан дӀахьехча, шариӀато хаттар до, ас ахча даккха мега я ца мега аьлла. ШариӀато цунна жоп ло, мега олий. Мега. Бакъду ният, некъ цӀена Делан дуьхьа дӀахьехар. Иза некъ цӀена Делан дуьхьа дерг ду. Нагахь санна дуьхьал шина дас барт бина дӀахьоьхуш ду, ният дац оцу стеган. Делан дуьхьа ният дац цунна. ТӀаккха цунна я ял хир яц цунна Далла гергахь, ахча хир ду цунна аьлла. ТӀаккха я рияъ дан шу аьлла, царех тухур вац иза, хӀунда аьлча цӀе ян гӀерташ вац, шена алапи даккха гӀерташ волуш ву. Шиъ дӀаделира. КхозлагӀа, нагахь санна цо ният цунна Делан дуьхьа ду-кх, ял хьаоьцуш ву иза, ял бохург ду, шен зарплата хьаоьцуш ву иза, ният Делан дуьхьа а ду цунна. ТӀаккха и Делан дуьхьа хир дуй цунна аьлча, и Делан дуьхьа хир ду цунна. Цунна цхьа а шеко яц. Нагахь санна цо ша Ӏамош долчу Ӏилманах а, ша дӀахьоьхуш долчу Къуръанах а, тӀаккха декъа цӀенна цо цӀархазман цо ният хӀоьттинехь, тӀаккха цунна иза рияъ хир ду, кхин цхьа Ӏамал хир дац, Делан дуьхьа хир дац боху маьӀна ду. ХӀинца вайна дӀадеш долу къамел иза аш хӀораммо шайн дагца, шайн ойланца нисбан безаш болу бу. Ткъа кху чохь аса хаьтти, кху чохь болуш болу дешархошка а хаьттина, церан дайшка-наношка а хаьттина, шу реза а долуш дуй аш лелош дерг окху хьехархошца а, окху хьуьжаршца а аш лелош долу хӀума, кхара доьхуш долу ахча шу реза а долуш луш дуй аш? Аш боху, массара а реза ду. ТӀаккха ас окху хьуьжарийн директоршка а, окху хьехархошка а хаьттина, окху чохь мел волчуьнга. Нагахь санна окху наха шуна ахча ца лохь, баттахь ца лохь, шина баттахь ца лохь, шарахь ца лохь, оцу шайн хьуьжаре болх бойтур болуш, Делан дуьхьа цигахь дӀа а хьоьхур долуш, тӀелаьцна буй аш, аш беш болу болх? Аш массара а бу эли. Элли аш? ТӀаккха оцу тӀехь иза вайна кхачам бу хӀинца. Чеченская Республика — один из наиболее стабильных и безопасных регионов. Об этом заявил секретарь Совета Безопасности Хамзат Кадыров на выездных совещаниях, которые состоялись в администрациях Гудермесского и Веденского муниципалитетов. Обсуждались вопросы профилактики и противодействия идеологии терроризма и экстремизма. О формах и методах борьбы с деструктивной идеологией Мадина Мусалчиева. Гудермес стал первой точкой выездного совещания секретаря Совета Безопасности Чеченской Республики Хамзата Кадырова. Тема встречи — противодействие экстремизму и терроризму. Интернет чохь дона дукха хӀумаш дигерхой Ӏеха бо, дигерхой галбо, тӀаккха иштта дича дика хир ду, шу дуьхьал довла деза, шу мостагӀа хила деза, тӀаккха царна тӀекхиъча хаца а дона, муха халонца, муха аьттонаш боцуш яьккхина вара маршо дона. Руководством региона проводится тщательная работа по профилактике экстремизма в молодёжной среде, начиная от поглощаемых ими интернет-ресурсов и заканчивая многочисленными беседами и встречами в стенах учебных заведений. Мероприятие йолчу хенахь, праздник долчу хенахь, обязательно оцу тӀехь, оцу хьокъехь хьехам ца беш вай дӀадолчу Ӏамира цхьа меттиг дӀайоьдуш яц, каждый школехь, каждый ГБУ хилийла, кхин хилийла, студенташ хилийла, уьш училище, техникум, официально оха содействие еш, РОВД, КД содействие еш, массо а органаша содействие еш, хӀара тахана дӀаволуш дика цхьаьна тухий дистхилийта. Иштта каждый учрежденешкахь оцу тӀехь беш болх бу. Противодействие терроризму и экстремизму, стабилизация и обеспечение безопасности — это одни из главных приоритетных задач для международного сообщества. Аналогичная встреча также прошла в Ведено. Богословы, старейшины и простые граждане знают, до чего может довести невнимательное отношение к воспитанию молодых. Секретарь Совета безопасности региона отметил, что в деле профилактики должен участвовать каждый. Вай хӀинца кегийрхошна эр ду-кх вай, тӀекхуьуш берш тахана. Цхьацца хӀумаш чу боле, цхьаболчара юьйш тахана, вукхара хьовса тахана, тӀаккха цхьаболчара дуьйцург тахана, дистанционно вахьа а хиъ тахана. ХӀокху вай маьждиг чохь дӀахьоьхуш тахана, и тагга а гуш тахана, молланаш бу, хьоьга дин дуьйцуш, нохчийн хазалш юьйцуш тахана, гӀиллакхаш дуьйцуш, Ӏадаташ дуьйцуш тахана, тӀаккха вай моццал халонца хӀокху маршоне кхаьчча дуьйцуш, ткъа дистанционно вахьа а хиъ тахана, за 13, за 15 тысяч километрашкахь вахьа а хьоьгуш тахана, YouTube чу боле тахана, тӀехь хӀитта хьанах дина даӀват де тахана, байӀат де, хӀокху хӀара де бохуш тахана, цара дуьйцинчуьнга ладогӀий, Ӏаьржийнаш хьа а вуьйцу тахана, и цхьа хӀумаш доьший, тӀаккха шаьш лелош дерг дика хӀума ду моьттуш, шен ненах дӀагӀаьста, шен дех дӀагӀаьста тахана, шен хӀусамнене дола ца до тахана, шен хӀусамнана ю аьлла ца а тахана, я шен бераш ду аьлла ца а тахана, ша тахана, джихаде ара волуш ву. Джихад тахана, вай паччахьо ма-аллара тахана, шен цӀахь тахана, шен нана резар, шен ден дог хьастар тахана, церан ненан когаш кӀелахь ялсамане бохуш хилча тахана. И ду-кх джихад. Цель таких мероприятий — обмен опытом, координация действий и разработка эффективных стратегий противодействия терроризму и экстремизму. Мадина Нуцалчиева, Ислам Нацуров, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская Республика. В Грозный с рабочим визитом прибыла делегация во главе с руководителем фонда Российской премии Людвига Нобеля Анной Яковлевой. Почётных гостей встретил президент Академии наук Джамбулат Умаров. Цель визита — вручение премии Рамзану Кадырову, который, по словам чиновников, заслужил эту награду за значительные успехи в своей деятельности. В частности, была отмечена колоссальная помощь стране в решении задач специальной военной операции. Вместе с тем представители делегации отметили огромное желание посетить регион после его столь впечатляющего преображения. Я давно мечтала сюда приехать. Я всегда следила за тем, как развивалась Грозный, как развивалась эта республика чеченская. Я видела, что сделано для неё Рамзаном Ахматовичем, и насколько он патриот страны, и насколько здесь всё преобразовалось, и как этот город, вот меня спросили, что я хочу увидеть, я хочу увидеть новый город, красивый, о котором говорят уже во всём мире, как за такое короткое время преобразилась Чечня и преобразился Грозный. Вот это я хочу увидеть. А с чем связано то, что премию Нобеля вручат главе республики Рамзану Кадырову? Ну, во-первых, он Герой России, а во-вторых, он сделал всё для того, чтобы наша армия, которая сейчас участвует в СВО, чтобы она продвигалась, чтобы она побеждала, потому что самые смелые, самые сильные, конечно, это российские воины и чеченцы в первую очередь. Поклон чеченской земле, чеченскому народу, чеченским воинам от всех лауреатов Нобелевской премии, от Леонида Рошаля, от Машкова Владимира Львовича. Я могу очень долго перечислять. Это очень великие авторитетные люди. Для нас большая честь быть на вашей земле, на нашей земле и вручать достойнейшему, великому человеку, великому гражданину Чеченской Республики, великому гражданину России, заслуженному Кадырову. И не только, наверное, ему, а всей семье. Каждую вторую субботу августа отмечается День физкультурника, праздник для всех спортсменов. В школе по адаптивным видам спорта «Ламан Аз» его отметили турниром по баскетболу. Аида Магомаева о том, кто одержал победу в игре, отличающейся скоростью и динамичностью. Их история вдохновляет, а успехи восхищают. Спортсмены с ограниченными возможностями здоровья, играя в баскетбол на колёсах, демонстрируют, что физические барьеры не проблема для желающих заниматься спортом. Турнир проходил в школе по адаптивным видам спорта «Ламан Аз». Аслан Салтыханов любит активные командные игры. По его словам, это не первая его дисциплина. Несмотря на особенность здоровья, участие позволяет почувствовать себя счастливым человеком. Вместе с товарищами они часто собираются на такие игры. Я вообще занимался многими видами спорта: армрестлинг, пауэрлифтинг, атлетика. Когда я поехал во Францию для протезирования, там я нашёл баскетбольную команду. И с 2015 года я выступаю за страсбургский клуб и играю там. Жизнь полна радости. Несмотря на все жизненные трудности, люди не сдаются и занимаются тем, чем хотят. По словам Магомеда Нагалаева, баскетболом они начали заниматься чуть ли не 10 лет назад и за это время стали настоящей крепкой семьёй. Баскетболом мы начали заниматься с 2015 года. Как бы, да, баскетбол в то время не было. Нас пригласила организация «Ламан Аз». До травмы я волейболом занимался, как бы, ну, баскетболом я не рядом. А потом, как бы, нам закупили коляски, там пригласили с Донецка тренера сборной Донецка, потом игроков, мастер-класс показывали. Команда «Ламан Аз» по итогу стала победителем. Соперники из «Гростека» получили серебро. Однако коллективы были рады одинаково. Все они получили медали, грамоты и кубки. Физическая культура и спорт – это один из главных приоритетов социальной политики России. Занятие спортом – это формирование здорового образа жизни, возможность реализации – это новое качество жизни для каждого человека. Аида Магомаева, Магомед Басаев, «Вести Чеченская Республика». В Шалинском муниципальном районе прошла диспансеризация взрослого и детского населения. Глава администрации района Турпал-Али Ибрагимов лично ознакомился с процессом. Прохождение диспансеризации – это в первую очередь профилактика заболеваний, показатель ответственного отношения к своему здоровью. Своевременная диагностика даёт шанс на полное излечение без последствий для всего организма, также позволяет предотвратить прогрессирование заболеваний, переход его в хроническую стадию. Всероссийскому общественному движению «Волонтёры-медики» исполнилось 8 лет. В честь этого в рамках популяризации института семьи и сохранения традиционных ценностей региональное отделение провело донорскую акцию. А в ней приняли участие 100 активистов. Целью данного движения является организация волонтёрской деятельности в медучреждениях и объединение медицинских отрядов для обмена опытом и методической помощи. Благодаря нашему движению наши волонтёры получают дополнительные баллы для поступления в ординатуру, а школьники для поступления в высшее учебное заведение. Школьникам в зависимости от вуза получают от 1 до 10 баллов к ЕГЭ дополнительно. С 1 августа работающим пенсионерам увеличили пенсии. 8 июля президент России подписал федеральный закон, который возобновляет их индексацию. Она не проводилась с 2016 года. О том, как происходит расчёт, поделится Медина Мударова. Корректировка выплат коснулась свыше 66 тысяч получателей пенсии по старости и инвалидности. Это работающие пенсионеры, проживающие на территории Чеченской Республики, за которых работодатели в 2023 году уплачивали страховые взносы. Также корректировка коснулась пенсии по потере кормильца при условии, что на лицевой счёт человека, с утратой которого была оформлена выплата, поступили средства, не учтённые ранее при её назначении. Данная прибавка к пенсии носит индивидуальный характер. Максимальная прибавка от перерасчета составила три пенсионных коэффициента. Увеличение зависит от зарплаты. Чем выше заработок, тем больше прибавка. Стоит отметить, что перерасчет происходит автоматически. Как отмечает жительница Грозного Лейла Сайдаева, это очень удобно и позволяет избежать бюрократических проволочек, связанных с собиранием бумажек. Удобно, конечно, для людей. Ходить никуда не надо, никакие очередя, никакие вот эти бумаги готовить, всё, заявление как писать. Информация о новом размере пенсии будет отправлена почтой либо через личный кабинет на сайте Социального фонда России. Руководство региона старается обеспечить максимальную поддержку гражданам, особенно тем, кто продолжает работать и вносить свой вклад в экономику республики. Медина Мударова, Ислам Ибрагимов, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Ещё больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.